Heilir og sælir, áhorfendur góðir og verið velkomnir í mannrækt með Guðna Gunnars. Við ætlum í næstu þáttum að fara vegferðina til farsældar með aðstoð þessa manns sem hefur í áratugi kennt fólki heilrækt hér heima og út í Ameríku með miklum og góðum árangri sem eftir hefur verið tekið. Sæl Guðni. Sæl blessaður. Í hvaða leiðangur erum við að fara? Við ætlum að hjálpa fólki að búa til umgjörð sem byggist á þessum sjö skrefum sem ég mest er að vinna með. Og þessi skref eru innan skrefana en við byrjum á athygli og svo tökum við ábyrðina. Við ætlum að taka tilganginn, heitmyndingu, framgöngu, innsæi og svo síðast en ekki síst takklæði. Er þetta allt úr þínu hjarta? Já, þetta er orðum þetta þannig að þetta sé ekki allt úr mínu hjarta, heldur hef ég tínt til það fallegasta sem ég hef fundið í tilverunni náttúrunni og raðaði saman í umgjörð sem ég tel vera mjög öfluga til velsæld. Já, og sumt virkar í aldana rás, árana rás, annað ekki. Já, við vitum hvað virkar, við vitum það að taka ábyrð virkar, að heitmynda sig og standa það sem að segir virkar. Við vitum að það bara eitt lögmál, það orsök og afleiðing. Og þegar maður stendur það sem maður segir, þá verður maður trúverðugur. Þegar maður verður trúverðugur, þá öðlast maður heimild fyrir velsældi. Er þetta langur skóli hjá þér að átta þig á þessu? Já, og hann ennþá virkur. Það sé, ég að vinna með þessi skref sjálfur alveg eins og ég að hvetja aðra til að nota skrefin sem umgjörð fyrir sína velsæld. Af því mín niðurstaða svo að ég hef hitt mikið af fólki sem hefur mikla vitneskju og jafnvel kunnáttu líka. En því skortir aga og umgjörð, því skortir í raun og veru getan til að standa við það sem það segir og þar af leiðandi uppskerða eins og það sáir á andstæða vísu. Já, það vill vel, en sko klikkar einhvers staðar á leiðinni. Við notum orðalagi, við skulum nota orðin svolítið eins og það vilja er verknaður. Því langar og það þráir og vonar, en það hefur ekki vilja til þess að framkvæma. Hvenær byrjaðir þú eiginlega þína vegferð? Það eru orðin mörg ár síðan. Það eru 50 ár næstum. Ég var 14-15 ára gamall þegar ég áttaði nú að því að ég myndi ekki taka mig á þá yrði ég til vandræða. Var það einmarlega þannig? Bara hreinlega. Ég var sjálfur að taka ábyrgð, ég var þess að alinn upp í umhverfi þar sem ég var lítið umgerðir og aga og þráði ekkert heitar og stóðu frammi fyrir ástríðufullum ungu manni sem að í raun og veru var með þráhyggju og eins og flestir eru með en nánast óstýranlega á sínum tíma. Og áttaði mig á því að ef ég myndi ekki taka ábyrgð á minni tilvist og gera eitthvað, að þá virði ég mér og öðrum að fjörutjóni. Já, fannstu einfallega fyrir þessu? Já, ég umhverfið mitt hefði sýnt mér sársauka og þessum við köllum óáraðanleika, neyslu. Og ég skildi það vel ef ég héldi áfram á sömu braut að þá myndi ég enda á sama stað og þeir sem að voru í neyslu til þess. En hvað virkaði þá hjá þér sem stráklingi í byrjun vegna þess að það er svo auðvelt að taka ákvörðun en það er svo erfitt að standa við hann? Móðir mín var mjög sterkur póstur í minni tilvist. Ég vissi það þegar ég var 13 ára gamall. Ég bar ábyrgð á minni tilvist þó ég kynni ekki alveg að fara með það. Ég vildi ekki stíginn í þá ábyrgð. Og ég áttaði mig á því hvað ég er einfaldur. Að ef ég segi satt og líf mig vel. Já. Ef ég skrökva þá líður mér ekki vel. Og þetta er líkil atriði þessu nálgun. Og lærðurðu strax að vinna með þessi verkfæri? Já, og það tók tíma. Ég var mjög fljótur að átta mig á því að þegar ég lagði inn í hjarta mitt að þá átti ég innistæðu. Þegar ég tók bara út að þá var ég tómur og tættur. Þannig að þetta er í raun og verið svo reka fyrirtæki. Ef það er engin afgangur þá er engin arður. En er þetta æfing? Þarf maður alltaf að vera að? Já, þú þarft í sjálfu sig eins og með líkamsvægt að við vitum það að vöðvar vaxa það áreiti og þannig vex heilinn og allar þær stöðvar og virkni sem á sér stað. Og við segjum á ensku reyndar, when you're green, you're growing, when you're ripe, you start to rot, þannig að segja að við vorum að vaxa. Það er áskoðun og örfun, en þú leiður þú hættir í örfun og áskoðun, þá byrjar það að rotna og falla frá. Það er að segja hold verður að mold. Og maður þarf að halda sig við efni. Við vitum það sjálf að ef við erum ekki að iðka, að þá svona smá saman þá siglir maður í frá þessari vitund, þessari vitneskju. En maður þarf að viðhalda æfingunni, já, maður þarf að gera það.
Við förum í gegnum þessi sjö skref hérna í seinni hluta þáttarins og svo í næsta þætti byrjum við á fyrsta skrefinu og svo koll og koll þá til að þættinni verða orðnir 8. En af hverju er maðurinn alltaf að reyna að leita að farsælt en finnur hann kannski ekki alveg stað? Það má svara þessu ýmsa máta en við erum og oft er ótti gagnvart sannleikanum en flesta manneskjur eru haldnar þráhyggju. Það sem við höldum að við séum hugsanir okkar og stöndum fram fyrir því að við erum ekki öguð. Við teljum okkur trúum að við viljum eitt og annað erum ekki tilbúnt að framkvæma í þágu þess. Og til dæmis í nútíma samfélagi, núna, þá höfum við meiri tíma til að þjást og vorkina okkur heldur nokkuð tíma ráður. Við þurfum ekki að vinna eins mikið. Gindin og jafnvel skorturinn eða græðginn er meiri og það er stöðu vanmáttur af því að við erum ekki í snertingu. Það er að segja, ef við tölum til þessum kulnunum sem á sér stað eða þreytuna, síþreytuna og það ástand sem að almenningur er farin að upplifa sem veruleika, að þá erum við að skilja það að við erum ekki lengur tengd. Það er að segja, bíllinn minn, hann þarf að fara í stinga í samband til að fá leiðslu. Og það er ekki nóg að það sé með geimur og tæki og tól til að taka móti rafmagni. Ef ég sting bílinn ekki samband, þá verður engin hreinsla. Og þannig er það með manneskjuna að við erum orðin aftengd náttúrunni, veruleikanum og því sem skiptir máli, við erum aftengd hjartan. Og það er bara ein leið tilbaka og það er aftur inn í einlægni, aftur inn í þessum við köllum einingu hjartans og flytja þar leiðandi úr höfðinu og þessum við köllum tvílægt ástand, það sem er allt í vegið og metið og allt í samu. En þú ert að segja mig, Guðni, að við höfum svolítið gleymt okkur sjálfum, gleymt uppruna okkur. Við yfirgáum okkur. Já, og við yfirgáum okkur og við bælum okkur og þetta er afskipt og ég var að tala við konuna mín bara síðast í gær, ég var að segja við hana þrátt fyrir allan þann velvilja sem við höfum sýnt að það voru lög af okkar í tilvist sem við höfum bælt sjálf. Þannig að vöxturinn er endalaus og ef maður er einlægur og heiðarlegur og ekki síst hugrakkur. Það er að segja það hugrakkur maður er tilbúin til að segja satt og horfast í augu við sínar bælingar, sína fjötra, að þá er vöxturinn endalaus. En af hverju höfum við yfirgefið okkur? Er það vegna þess að tæknin hefur tekið við af einhverju í okkar lífi, umgjörðin er orðin og flókin? Sko, ég held að sé, það er alltaf ástæða og ef við tölum um orsök afleiðingu, þá erum við hér núna því að við fórum hingað. Spurningin er, viljum við vera hérna eða viljum við ekki vera hérna? Ef við viljum ekki vera hérna, þá erum við að breyta ykkur. Hraðin hefur aukist, tækninni fleytir áfram og við erum jú að verja meiri tíma í græðgi og skort heldur við erum í velsæld og hamingju. Þar sem við erum að leggja gríðarlega vinnu á okkur til að öðlast meiri efnisleg veraldleg gæði á sama tíma og hjartað og hugurinn og tilvist okkar og líkami situr á hakanum. Og sólarhringurinn lengist ekkert, kröfurnar aukast bara. Og það er annað sem má geta í þessu og sem hefði ekki upplifað að heyra þetta þannig að ég sé að dæmi það setja út á. Við bjuggum til markaðskerfi sem að stöðugt telja okkur trú það að okkur vanti eitthvað. Það sé eitthvað að okkur. Og ef við kaupum þetta eða kaupum hitt og þá sé lausn. Stærri bíl, stærra hús, meira þessu, meira hinn. En staðreyndin er svo að það er ekkert sem að veitir þér friðin nema meira af þér. Meira af einlægu hjarta, meira af tengingu við þína nánustu og þitt umhverfi. Þannig að samvirkusamlega eftir að segja mér að við höfum eytt alltaf meira og meira tíma í tilgangsleysi. Þú orðar þetta öðruvísi en ég. Við höfum varið meira og meira tíma í það að ganga úr okkur, ganga frá okkur, vilja okkur ekki, valda okkur ekki. Og svo leitum við stöðut að ásökunum og afsökunum fyrir því að akkur við sofum ekki, akkur við nærumst ekki, akkur við hvílumst ekki og akkur við erum ekki hamingjusöm. En reglulega, ég held í þessum mánuði, þurfum ég að fara með bílinn minn í skoðun. Já. Við förum sjaldnast með sjálf okkur í skoðun, innri skoðun, ytri skoðun. Af hverju erum við svona einbeitt, Guðni, í að vanrækja okkur? Við erum, ég held að tilgangurinn sé ekki einbeiting í vanrækslu, heldur er það á alltaf að gera það á eftir eða á morgun. Og þetta að við búum í ástandi í dag sem við köllum fight and flight, þar að segja að við erum í stöðum ótta, við erum upplega meiri kvíða, meira þunglindi og við erum upplega meiri vanmátt og þreytu.
Og ég held að þetta sé ekki hugsa sem slíkt, heldur setjum við uppi með þetta. Þetta eins og að reka fyrirtæki sem að fær ekki afurðu til að vinna úr, að það engin hvíld, það ekki stoppar. Við höfum gleymt okkur, við höfum stíða vegi, en það jafn einfalt að stíga inn á veg eins og stíga af vegi, en það verður að vakna til vitundar. Og í þessum fræðum mínum að þá þykir það nokkur ljóst, ekki bara hjá mér heldur fleirum, að það stoppar enginn fyrir sársaukinn eða vandamál eru nógu stórt. Hvað þarf til dæmis að maður stoppið að stíja vegi og fara að horfa á hegðun sína og tilvöld og velta því fyrir sig hvort maður geti breytt ykkur og gert eitthvað en öðruvísi. Og ég segi alltaf að, eins og allir við tölum við með aðdeglina eða skrefum reitt að vakna til vitundar, að það eru 4 til 5 tækifæri á lífsleiðinni sem okkur er gefið. Og það er þá hjónaskilnaður eða gjaldþrot eða alvarlegur sjúkdómur eða einhvers konar tilefni sem er það hávært og sársaukafullt að við eigum engra annar kosta völin að staldra við. Og þetta er mjög merkilegt og flestir minni skjólstæðingar og það fólk sem ég hef unnið með að það er sammála þessu að það hefur þurft einhvers konar merkilegan atburð til að ná athygli okkar vitund. Samt vitum við það að athyglin er auðlindin og eins og við mættum að tala í skrifu nr. 1, allt sem við veitum athygli vex og dafna. Ef við hins vegar höldum að við séum hugsanir okkar, þá erum við fjötruð fangelsu af örvæntingu og þráhyggju. Já, það er eins og við séum á færibandi. Já. Og áttum ykkur ekki á því fyrir en að það bilar. Já, og það verður talað hjól hamstursins, færibandið, þar sem við hlaupum og hlaupum og hlaupum þangað til við brennum úr. Og svo kemur kvíðin. Svo kemur kvíðin. Kvíðin er óttið við framtíðina. Þunglindið er eftirsjá yðrun. En það er ekki þessu til. Þetta er blekking. Við erum að búa þetta til að fóðra hvernig okkur líður. Gott og vel. Guðni Gunnars er að fjalla mannrækt í þessum þætti sem verða samtals 8. Og við ætlum að fara þessa vegferð með honum í næstu 7 þáttum. Ferðina til farsældar sem er okkur hvað mikilvægust. En hér í seinni hluta þáttarins, áður við byrjum á þætti 2, sem er fyrsta skrefið, í átt að þessum 7 umgjörðum sem við ætlum að kynnast, þá skulum við kynnast betur hverju skrefi fyrir sig hér eftir andartak. Valhöll fasteignasala er framúskarandi fyrirtæki sem byggir á áratuga reynslu. Valhöll í Reykjavík, Snæfellsnesi og Höfn í Hornafirði. Frí heimkeyrsla af öllum matarpökkum hjá 1-2 og Elda. Njóttu dagsins, við sjáum kvöldið. 1-2.is Ávextir í áskrift. Aðeins 550 krónur á starfsmann á viku og fyrirhöfn fyrirtækisins er engin. Ávaxtaðu betur, ávaxtabíllinn. Taktu stjórn. Komdu í ókeypis kynningartíma. Skráning á deil.is Heilir og sælir á hundu góður á nýjarleik þegar að horfa á mannrækt með Guðna Gunnars og við ætlum að fara 7 skref til farsældar í þessum og næstu 7 þáttum. Við höfum rætt það hér í fyrirluta þáttarins. Af hverju fólk er svo einbætt í því að vannrækja sig og hvort það hefur einfaldlega yfirgefið sjálft sig á síðustu árum, áratugum og öldum eftir því sem tækninni hefur fleygt fram. Guðni, þessi 7 skref sem við ætlum að fara eftir í næstu þáttum, þetta er væntanlega eitthvað sem þú ert búin að vera að hugsa langa lengi. Já, ég er búin að vera að þróa þessi skref sem ég var í Bandaríkjunum. Ég skrifaði fyrstu bókina sem heit Vision Work, það hefur verið 92 og þá fætti ég þessi skref. Og þau leiða eitt af öðru og bara ef ég þyl í gegnum þetta að þá verðum maður að vakna til vitundar til að byrja með og það að vakna til vitundar þýðir einfaldlega. Við förum úr þráhyggjunni af því að við skiljum að við erum ekki hugsanir okkar þó það séu afleiðingar af því hvernig við hugsum. Og þetta er aldarfjórðungur frá því að þú byrjaðir að svona pæla í þessu? Það er meira, það er 40 ár. Það er meira, það eru 50 ár síðan að ég byrjaði að lappa upp úr sjálfan og síðan 40 ár síðan ég byrjaði að vinna með þetta á almennu markaði. Hvaðan sóttur þér fóður? Eitthvað kemur frá hjartanu? Ég sótti mér fóður víða, allstar sem ég gat, jóka ég ætla nú að hugsa, það er Þórbergur Þórðarson,
það hérna Herkules, það er alveg sama hvað það var sem vakti áhuga minn á því hvernig að menn voru að skara fram úr og ég get náttúrulega nefnt fullt af bandaríkjamönnu líka sem að hafa gefið að gera góða hluti. Mm-hmm. En ég hef sótt þekkingu, ég hef farið í nám, ég hef lært mismöndi tegundra nutti og jóka og líkamsrætt og svona bara til gamans þá ég fyrsti líkamsrættar þjálfari, einkaþjálfari á Íslandi. Ég gaf út fyrsta líkamsrættar rit á Íslandi sem heitir líkamsrætt og næring. Þannig að þetta er búið að vera mitt hugar fóstur efni frá því að ég bara man eftir mig. Þú ert náttúrulega frumkvöðl og þótti skrítin. Ennþá skrít. Það er mikilvægt að vera skrítin. Já, held ég. En þessi sjöskrif, þegar þú varst að leita þér efni við þar í þau, þá hlýtur það að vera eitthvað sammert með þeim fróðleik sem þér fannst passa inn í púslið. Já, það er ekkert nýtt undir sólinni. Nei. Og ég segi alltaf við mína skjólstæðinga að ég get ekki kennt eitthvað neitt, ég hef ekki drifjað upp með eitthvað þekkingu sem býr í eitthvað eigin hjörtum. Já. Og þannig er það, en ég hugsaði málið svona lógist, ég hef kallaði þetta alltaf rekstrar hagfræði. Það sem hvort það er fyrirtæki eða menn og ég vinn bæði með fyrirtækjum og einstaklingum. Þannig að þetta passar inn í hvort mótífi fyrir sig. Og ef þú ert ekki vakandi, ef það er engin hlustun eða engin áheyrn, þá ert ekki. Þannig að þegar þú ert í vitund, þá ertu vera. Þegar þú ert ekki í vitund, þá ertu fjarvera. Þannig kemur skrefum reitt, athygli. Athyglin er ljós, athyglin er upphafið. Síðan kemur skrefum með tvö sem er ábyrðin. Ábyrðin er svolítið merkilega því leiti til að þú getur ekki verið fullorðin og heill fyrir nú stendur og stígur inn í eigin tilvist. Máttur er mættur maður og hann er mætur af því að hann hefur fyrirgefið sjálfum sér og látið frá sér andúðuna og bælinguna og ofbeldið í eigin garð. Þannig að hann endurheimtir þessum við köllum viljan vald til að velja og valda sinni tilvist. Þetta skrifum við tvö ábyrði. Ábyrði er svolítið stort orð og kannski mannmet. Það er mjög vannmetið á Íslandi að þá erum við svolítið háð því að orðið ábyrgð er oft heyrt eins og það er þér að kenna. Í Bandaríkjunum þá segja menn responsibility, the ability to respond, valdið til að velja og valda en ekki að bregðast við eins og dýr. En ábyrgðin er í raun og veru gríðarlega mikilvægt vegna þess að með þú ásakar annan þá ertu valdlaus. Leður þú stígur inn í þitt eigið vald, þá getur þú valdið viljandi þinni veru. Og ég segi stundum fólk, þú ræður því hvort þú ert óviljandi slys eða viljandi skapari. Það er afleiðingar á hvort vegja. Þannig að þú setur uppi með afleiðingar. Þannig að ábyrðin er gríðarlega mikilvæg og ég segi líka að ábyrðin er svolítið eins og að trúla á sjálfum sig, flytja aftur heim, koma tilbaka. Af því að þegar maður vaknar til vitundar, þá er maður ljós. En þú getur ekki viðhaldið ljósinu ef þú ert ekki ábyrgur. Ekki hægt. Skrifaðskrifið er tilgangurinn. Af því að tilgangurinn er kjölfesta hamingjunar, forsenda innblásturs og ástríðu og þú verður að skilgreina þitt ferðalag, hvað þú ætlar að gefa af þér, hvert þú ert að ganga. Af því að flest okkar erum að ganga frá okkur, úr okkur, við erum ekki að ganga með okkur. Og tilgangurinn er kjölfestan, þannig að það skiptir miklu máli. Svo kemur skrifum við fjögur sem er heitbindingin. Og heitbindingin er gríðarlega mikilvæg. Ég talaði í skrifum við tvö þá erum við að trúla okkur, í skrifum við fjögur erum við að gift okkur sjálfum. Að vilja okkur, valda okkur til fulls og stíga inn í þannig samband með okkur og við verðum heiðarleg og einlæg af því að það er trúverðuleikinn sem er heimild þín fyrir velsæld. Hvað áttu við með tilgangi? Erum við þá átt okkur á tilgangi okkar sjálf? Engu öðru, af því að þú getur ekki látið ljósið skína nema sér að gefa af því að sjálfum þér og þér sjálfum þér og öðrum til handa. Og þessi tilganga sem við erum að tala við tengjum það líka skrifum við eitt af því að ef allt sem þú veitir athygli vex og dafnar, ef þú ert að veita því athygli hvað er neikvætt, þá tilgangurinn er neikvæður. Ef þú ert að veita því athygli sem er jákvætt, þá er tilgangurinn orðinn jákvæður. Þannig að það er tilgangurinn sem leiðir okkur. Við tölum meira leiðandi afl frekar heldur en leiði toga. Af því við erum að leiða og við erum að stýra og erum andi. Þannig að við tengjum þetta saman við orðalagið og meiningar orðanna til þess að þetta verði skýrara. En fjórðaskrifið, heimildin, heitbindingin, ef þú ert ekki trúverðugur, þá getur ekki leiftið velsæld. Þannig að ef við stöndum ekki það sem við segjum og höfum ekki aga og skiljum ekki það afleiðingar að því að svíka okkur, þá getur rýmið okkar fyrir ljósu og heimild og velsæld ekki aukist. Þannig að skrifum við fjögur er það að í raun og veru að stíga til fullsinn í hjarta sitt og vinna þaðan. Skrifum við fimm eins og framgangan og framgangan er merkilega því að hún opinberur okkar heimildir, okkar viðhorf, sjálfsmyndina, hvernig sjáum við okkur, hvaða viðhorf hef ég til mín. Og þegar ég er að horfa
út frá mínu eigin hjarta, ekki um eigin augu, ég segi stundum í Ganni að eina sem skiptir máli er hvernig þú lítur út. Og þá verða fólk svolítið svona, ha, hvað meinar þú, hvernig ég lít út, ég held að þú værir ekki þar, hvernig þú lítur út, hver lítur út, hvað lítur út. Af því það talaði að tindrandi augu opinberi sál og það er þannig sem þetta skiptir máli, hvaða útlit, hvaða viðhorf höfum við. Og framgangan, hún er svo merkilega því að þegar við tjáum okkur hugafarslega, andlega, tilfinningalega, orðlagi, hreyfingu, þá erum við í raun og veru að framkvæmla sjálfsmyndin okkar, okkar viðhorf til okkar. Þannig að gríðarlega mikilvægt og að muna það að vilja er verknaður, ekki vonið að væl. Og ef þú ert ekki að framkvæma í þágu viljans, þá ert ekki að valda því. Svo fyrir við í skjöðum við sex. Skjöðum við sex er þessum við göllum innsægi og þá er ég komin inn í vitund og ég er að horfa frá einlægu hjarta en ekki tvílægu höfði. En ég horfi ekki með dóm og refsingu í huga, heldur horfi ég bara með leiðandi hugafæri og ef ég rasa þá hjálpa ég mér á fætur. Skjöðum við sjö er svo perlan, það sé að kjarnin í þessu öllu og það er þakklæti. Og þakklætið er uppljóð. Þegar þú leifir þeir að vera þakklæti þá er engin skortur. Ekkert. Engin óhæming, ekkert myrkur, það bara ljós. Og þá getur við líka velt vöngum. Getur við farið beint inn í þakklæti, getur við verið þar án þess að vinna vinn okkar. Og svarið er, ég hef ekki séð það. Þegar þú ert þakklátur, þá er allt opið. Þegar þú ert örlátur, þá ertu, þá ertu komið í þannig ástand að þú veist að með því að gefa, þá ertu að þiggja og það er engin skortur neins það. Skortur er bara hugafar. Og örlætið er opið gefandi hjarta og með þakklætið er hjarta sem upplifir velsæld bara því að það er að njóta augnabliksins. En þessi sjö skref, við erum búin að fara núna yfir þau, förum í fyrsta skref í næsta þeirri og svo koll að kolli. En er einhver ástæða fyrir þau eru í þessari röð? Já, það er eins og þú heyrðir, þá leiðir þetta hvað af sér. Já. Þú verður að vakna til vitundar en þá ert ekki hugsaðinni. Þú verður að taka ábyrgð á þínu ljósi, hvernig þú beitir athyglinni. Þú verður að skilgreina ferðalagi tilgangi. Þú þarft að lofa þér til fulls. Þú verður síðan að skilja það sem þú segir og gerir opinberar, hvernig þið virkilega líður. Og síðan ert þú vitni í eigin tilvist. Þegar þú stígur á vegi þá getur hjálpað þér á fætur og svo uppskerðu þakklæti. Þannig að þetta er ákveðið þroskaferli. Já, já. Og það er eins og ég segi, skrefin liggja innan skrefana en þetta er umgjörðin af því að mín reynsla er sú að ég hef hitt gríðarlega magnað og mergjaða kennara en þeir eru flestir að byggja á hvat og þeir segja við þú getur allt, þú ert guðdómleg vera og ef að þú ferð frá þér, þannig að frá þér ekki í burtu heldur, þannig að þú sett ekki lengur fyrir þér, þá getur þú opinbera ljósi. En ég hef engan séð ná þeim árangri um að vinna að því, ég hef engan séð halda þeim árangri nema að rækta það. En getur við Guðni farið úr einu skrefi í annað og eftir okkur, getur við eftir okkur í hverju skrefi? Já, já. Það er mikilvægt þess. Já. Það er eins og í athyglinni þá erum við að æfa okkur í vitund. Við getum gert það með því að tyggja, við anda, hugleiða. Það er ýmsar æfingar sem við getum gert í hverju einasta skrefi sem styrkir það skref og færir okkur þá nær næsta skrefi. Auðvitað erum við að vinna á milli skrefa í þessari umgjörð en það skiptir gríðarlega miklu máli að stíga ekki á milli skrefa. Þú getur ekki orðið ábyrgur eða þú ert ekki. Þú getur ekki skilgreint tilganginn ef það er ekki ábyrgð. Þú getur ekki orðið trúverður ef það er engin stefna. Og það er svona gott að Þannig að þú ætlar í næsta þáttum að kenna okkur æfingar í hverju einasta skrefi. Já. Við horfum á þetta frá ákveðnum sjónarhorni og við erum að styðjast við æfingar, hreyfingar, öndun og fleira og jafnvel hugurreiningar um mataræði og hvað við erum að næra. Og þetta fellur allt saman og svo eins og við höfum talað þá erum við með bók sem heitir Heilrækt sem að kemur til með að fylgja þessum þáttum þar sem fólk getur niðurhalað og stuðst við upplýsingar sem við erum að gefa sem sagt bæði á netinu og heimasíðu og eins í þessu viti. En já, við ætlum að skaffa verkfæri. Og þú kallar þetta heilrækt. Já. Þetta er kannski meira en mannrækt. Ég vil meina það og orðið heilrækt í það að það er ekkit undanskilið líka með hugu, sál, tilfinningar og næringar frá því. Og í heilræktinni vinnum við með þessum köllum ásetning næringar af því að það er bara orðslu guðafleðing og það er ekki til óhollur matur, bara óholt fólk. Hvað gerir Guðni Gunnarsson daglega? Ferðu með þitt ritúal? Ertu alltaf að æfa þig í þessum sjö skrefum sjálfur? Já, ég passa upp á mínar umgjörðir og ég þarf að hreyfa mig og ég fer í sund, ég fer í gönguferðir, ég passa. Eða
ég passa ekki í matræðið mitt, heldur skilgreini í matræðið mitt til þess að næra velsæld. Já. Og það fram til götum og ég gleymi mér eins og aðrir og þegar að það gerist þá þarf ég að taka ábyrgð á því og stígu upp á mannsamandi hátt og fyrirgefa mér og umvefja en ekki sparki mér liggjandi. Þetta töluverð vinna. Það viðhorf. Frá mínu bæjarstyrun síðan er þetta bara lífstíl. Og ég, á hverju augnabliki, þá get ég valið að veita ljósinu í farveg velsældar eða veita því í farveg vansældar. Og ef það einhverstaðar einhver vinna og það kannski skrýtu orðatiltæki, þá það verið það mikil í vitund að maður hafi val. En það ákvörðun en ekki vinna. Segir Guðni Gunnarsson, sem er gestur minn í þessum þáttum sem verða alls átta og fjalla ferðalagi til farsældar. Við ætlum í næsta þætti að fjalla fyrsta skrefið og svo koll á kolli í næsta þáttum þar á eftir. Þangað til við erum búin að fara alla leiðina til farsældar en hafið að hugfast að það verða æfingar í hverju skrefi sem þið getið tekið með okkur heim og eftir ykkur þangað til að horfið á næsta skref í þættinu þar á eftir. En við segjum þetta gott að fyrsta þætti sjáumst í þeim næsta þar sem við tökum fyrsta skrefið með þessum manni hér, Guðna Gunnarssyni, bestu þakkir. Takk.